Tänään kauniita pyöreitä vuosia juhlii kollegamme, radiokuuluttaja Anna Usava. Terve teille, meidän hyvät kuuntelijat. Teidänkin on Anna Usava, iänen puolesta minun avuttau Svetlana Pilea. Anna Usavan iäni on hyvin tuttu karjalaisille. Jo lähes 30 vuotta Anja ruodau toimittajana Karjalan ruodivos. Joga nedeli kodirandeine kanualas, sou kuunnella hänen programmaa karjalaisessa literatuurah näh. Olen tosi osavugu muga pitkä ruoan meidän Karjalan radivos ja olen omis paginois vastavunnuh parahienki runoniekoinda kirjuttajienki, kuduat kirjuttajat chomiumbat runot Karjalan kielel jälis meidän Vladimir Brendaevo. Tiettäväinä suuri passibu heille avus, niilen runoloin kauti minäkin opastuin voin sanoa muga. Karjalan ruodivos ruodajas Anja Ičigi rubi kirjuttamah runoada kirdomusto livvyksä. Ne tollah omah kodirandah, Karjalan chomah luondoh, kylä eloksäh darahvahah näh. Anjan runo on painettu oma mua lehteh, kipine žurnualah da taival almanuahah. Kolmi vuotu tagapirin päivän valgie negi ensimene knigu chomal nimel lyhyt sana oza. Tänä von Suomes painettih jo toine, sie kus hengeli on hoivu knigu. Vie joudaval aigua Anja pajattau oma Pajo Horas. Omas horas, kun omas pajatan jo viies tuosta vuosi, no jo ruvit ih kulumah ja minunkin kirjoitetut pajot, rubien kendämeh jälki aigua, smetin tuli mieldymyö kaikil katsiu nämä pajot. Ylen äijäl Anjan pajoloi suva ja hänen roindokyläs videles. Tädä pajo ihalma jouko pajatau monis proisniekois da festivaalilois. Tutta voin Anjankin vuonna 2009, kun tulin pajattamaan omaa pajohorah, he olivat siellä pajattamassa. Anjankin potakoi, että minun tulemaan tänne ruodoh, ja olen ylenäjäl kiitollinen hänelle. Anja voi sanoa, että hänen jutusturistikan on vähä, kun tuot muka tävil syvemmel malteta suvaja elaigua, malteta ihastellaksi joga päivällä, joga elityl hetkel, ja kun tulet hundeksel ruodoh, avuat Uksen ruodo pertsih ja näet ainoa istumassa. Hyväs mielis, nagrajua, muhijijua, kerrasilai gurudih parembaksi osuuttah. I ruodoagi on veselempi da parempi. Ruodai risti kanzo, hyvä emendu, suvai chimuamo. Kai nemä sana tollah Anna Usavah näh. Mijan kanzelis kielinen toimitus hyvä telou ainoa choman vuosi päivänke. Toivotamo innostustu ruodoh, votamo uutu programua da runoa.